Bonjour les amis, واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع bien, كاع en bonne santé, كاع en bonne humeur. Alors اليوم une autre idée repas, gratin de pommes de terre sans crème fraîche accompagné d'escalopes de poulet farci. Alors نبداو directement مع le gratin. Vous allez voir, c'est très simple. هنا نسحقوا 1 kg et demi de pommes de terre. نتوما bon ديروا على حسب le nombre اللي راكم ولا nombre d'assiettes اللي حبيتو. هنا تجي un bon plat à gratin. تجي quand même كبير. نقولوا à peu près حق 8 personnes. نقشروهم ونقطعوهم très finement كيما يبان لكم. انا قطعتهم بلا ماشين مي تقدروا تقطعوهم نتوما تانيك à la main بصح يقطعوهم très finement. alors هنا une petite astuce pour le gratin de pommes de terre. هنا نسحقوا لا فيكول تاع البطاطا ما كلا تشلوها كيما كي نجيو نديروا لي فريت خلوهم هكداك و on va rajouter l'assaisonnement. alors هنا درت du sel, du poivre, gingembre, درت حبة جامبو, درت une gousse d'ail و شويه نواد مسكاد. alors هنا نواد مسكاد اللي ما يحبهاش ما يديرش parce que c'est assez fort. ومن بعد نخلطو bien comme il faut à la main pour être sûr de bien mélanger كاع les épices مع les pommes de terre. ومن بعد هنايا نسحقو 1 litre de lait ماشي سخونه جبدتو من الفريجيدير و on va diluer 2 cuillères à soupe de farine. هنا علاش هاد ليطاب باش يجي الكراتان bien onctueux. هنا تقدروا ما ديروش لا فارين mais ça va aider الكراتان باش يجي bien onctueux. ومن بعد تيك dans un moule يروح للفور. انا قلت لكم assez grand. je les badigeonner بالزبده ومن بعد نحطو les pommes de terre ونفرغوا الحليب. ومن بعد تيك هنا نديرو quelques morceaux de beurre. ومن بعد نحطوها طيب pendant 1 heure four chaud نقولوا 250 degrés. لازم لو مول gratin اللي درتو فيه les pommes de terre يكون عاليه باش الحليب كي يبدا يطيب ما يفيضلكمش. هذه juste une petite précision. بين ما راهو يطيب le gratin on va faire les escalopes farcies. alors pour les escalopes farcies هنا نسحقوا شويه زبده نقولوا une bonne cuillère à soupe. نزيدوا حبه بصل تكون غابي ونزيدوا 200 g de champignons خلطوا. ومن بعد on assaisonne du sel, du poivre, une gousse d'ail, شويه le thym. ومن بعد هنا زدت une petite poignée d'olive verte قطعوهم en fine tranche وخلوه يطيب le tout à feu moyen. ومن بعد تيك جوست قبل ما تطفوا زيدوا une poignée de persil. ومن بعد هنايا à côté dans un bol درت 400 g de fromage frais. انا j'ai utilisé داك لو بتي سويس كبير تاع 90 g درت à peu près حق 4. ومن بعد نخلطو مليح نزيدو 6% de fromage à tartiner. ومن بعد on rajoute le mélange تاع champignons, olives, persil et tout. نخلطو مليح la préparation. وهذه هي la farce اللي راح نديروها في البولي. alors هنا نحطوها في الفريجيدير تبرد شويه. ومن بعد pour le poulet هنايا انا j'ai fait une petite erreur. هنا de préférence ديروا escalope de dinde parce que كبيره وكي تحطوا لا فارس تاعكم يكون عندكم تكونوا à l'aise تخدموا à l'aise. انا ديت escalope de poulet c'est انا pour moi c'est nettement plus bon على l'escalope de dinde mais صغار بزاف مي معليش هكذاك j'ai réussi. l'escalope de poulet يكون assaisonné, salé, poivré. ومن بعد تيك نخبطوه شويه بور باش هنا باش كبرتو. ومن بعد نديرو une petite cuillère de farce et on roule voilà. ومن بعد نقليوه à feu moyen حتى يولي bien doré. à un moment donné نغلقوا عليه باش يطيب à cœur باش يطيب bien. alors une petite astuce تانيك هنا juste avant de les faire cuire اذا يجوكم حبيتو باش يجوكم ساهلين تقدروا تحطوهم في الكونجيلاتور باش يبسوا شويه يشدوا روحهم ومن بعد تقلوهم. وسينو انا ما حطيتهمش كونجيلاتور درتهم ديريكتومون باسكو ديك البولي يكون en contact de la chaleur يحكم روحو. ومن بعد تيك on réserve. ودوكا je vais faire une petite sauce. alors هنا pour déglacer j'utilise الحليب. كان يديروا لا كريم فريش كان يديروا فرomage. انا ندير الحليب. alors j'ai نزيد شويه بوافر نزيدوا une bonne cuillère à soupe de moutarde et on déglace. bon الحليب ما تخليوهش يسخن بزاف سينو يولي في granuleux. تاني une petite astuce اذا يولي comme granuleux juste un coup de mixeur تعاود تولي la sauce bien onctueuse. et voilà كملنا كلش. لو بلا تاعنا راهو بخي جا بزاف بنين شايد روحو بيان اوكتيو هايل. شوفوا تانيك لي بوتي اسكالوب دو بولي فارسي تانيك جاو بزاف هايلين. je vous conseille de tester. c'est pas la première fois نديرو هاد le plat هذا. il est validé par tout le monde. كاع اللي ذوقوه يعجبهم. il est très bon. au fait حبيت جوست نوريكم هنا قعدت لي لا فارس قعدت لي بون كونتيتي دو فارس اللي درتها في البولي. alors هنا واش درت لها زدت لها ان اوف وكانت عندي لا بات فويتي وحطيتها طيب شغل مشيت كيش. شوف كيفاش جات. اي فوالا جيسبر عجبتكم ليدي تاع اليوم. ايدي روبا. الوغ هاد لو روبا تقدروا ديروه ان جور اكس نورمال ou sinon تقدروا ديروه pour les anniversaires. c'est un bon plat de fête. جيسبر عجبتكم لا فيديو تاع اليوم. n'hésitez pas تعطوني شويه لي idées في les commentaires. ونقولكم portez-vous bien ونتلاقاو dans une autre vidéo. au revoir les amis.